Hello guys, last day school tini no. Bye bye khai ko. Sindolo. Marsi no phai marsi. Mereng khe. School ni out wngnani abo eko. Bar khlai rohorjaknai sali khe na. Kare, kare, bag pai bag ni sadi. Tos pai kha. Rwkhlai si rohorjak karoni. Tar khe rohor ma khe. Sin bung kwrwi khera. Tongo, sijak. Khal khado, haphano tei khojaliya. Mo hai kha. Ah, bo kha ba. Sunggo bag pante. Tamo mor Tripura, Tripura vlogger. Tola, tola, tola na de ani. Amo tongma tiro, borokma. Iyo mo kwtal do school, aro sama porliya. Ma thana kya? School bo satro tongma hai tong. To koi bo sor phai kana, oi ya naisila, sor phai school bo. Ah, college ka bo change songbai kete. Bo jaga thanai? Poriya. Mongkha. Sini school ni chinta mala. Mem phai tubo. Sakib di. Istemal najak. Manjak. Norok simi ya video record wngwi tongo, manjak no lo, kaisa kwrwi tei khe. Yang rok phai jano. Holo karjak na, kwrwi.